Peruak kat, peset kat. Number 1, hingde ’ndaikau lau. Number 1, railangbe ge anui Zeliangrongme kuâ ge hingde kacheube, ke â hede tuanam gaibe gene pat kau lei. Number 2, Zeliangrongme samkie rimba ne hing kacheube â hing rabe makchai sui rabe, zai de kacheube ze hede de gaibe du ze rang lei. Number 3, hingde rimba â peria limitation ria gaibe du ze rang lei. Tâtewbe, tewsakbe, samsabe, zeibe, rakbe, keneibe, aibe ramme leine ge du pehî peria tew lei. Zai chibe ramme leine ge buibe riâ hang ria gaibe, pei gaibe de hingde de lei. Chirunne makche betau pa kezei daube ze du hingde de lei. Pa medaibe, kedeirei ge kecham chambe bambe leine ze du hingde ge gut kam lei. Pa mengeube, kedeirei ge hingde ze dilangbe zai peranchilangbe lei. Kane pezat singbe zai pelui singbe ngau mak lei.